cara scan lewat USB. USB nya tinggal masukin, nanti baca kayak gini. Tinggal pencet start USB aja, menunggu. Nah ntar kalau udah muncul begini, misalkan nih mau file mau dinamain biar gak bingung, file aja di sini option, file option, file name. Nah misal filenya mau dinamain apa, misalkan tes gitu aja. Nah udah di sini tinggal save. Nah kalau mau ubah PDF di sini atau JPG bisa, tinggal save aja. Misalkan PDF kita pilih terus save, udah tinggal taruh dokumennya lewat dari atas atau dari bawah bisa. Tinggal taruh aja dokumennya, tinggal tutup, tinggal start. Nah ntar kalau di sini udah 100% itu udah masuk. Nah kalau gini udah close aja, udah tinggal home sini, udah tinggal cabut. Udah segitu aja sih cara scan USB nya.